Lah 50% hancuanyo sanak. Baa caronyo lai ko. Nah, ko nan tunggua ko nan lah habih ko, ha. Nah, ko masih tagak sampai kamari ko lah yang tingga kini lai. Sampai kamari, ha.